Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bank Kalsel membantu warga nang terkena musibah bencana dengan memberikan bantuan sembako sebanyak 1.000 paket nang disalurkan melalui Dinas Sosial Provinsi Kalimantan Selatan baisukan Selasa 27 Februari 2024. Bantuan yang diberikan melalui dana Corporate Social Responsibility ini diharapkan dapat meringankan beban warga nang terdampak musibah banjir. Bank Kalsel membantu warga nang terkena musibah bencana dengan memberikan bantuan sembako sebanyak 1.000 paket nang disalurkan melalui Dinas Sosial Provinsi Kalimantan Selatan baisukan Selasa 27 Februari 2024. Paket bantuan diserahkan Direktur Operasional Bank Kalsel Ahmad Patria Putra kepada PLT Kepala Dinas Sosial Kalimantan Selatan Muhammadun wayah kegiatan apel gabungan di halaman kantor Dinas Sosial Kalimantan Selatan, Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah. Mengutamakan kepentingan negara dan masyarakat. PLT Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Muhammadun dalam sambutannya menyatakan sangat berterima kasih telah mendapatkan kepercayaan dari Bank Kalsel untuk menyerahkan bantuan sebanyak 1.000 paket sembako untuk korban bencana alam banjir. Bantuan ini tentunya, ujar Muhammadun, sangat membantu meringankan beban warga nang terkena musibah banjir. Bahwa mendapatkan kepercayaan dari Bank Kalsel untuk menyerahkan bantuan 1.000 paket sembako untuk korban bencana alam banjir. Saya sudah dapat data dari Pak Ahmadi sebagai Kabid, insya Allah akan saya serahkan daerah Tanjung ya, Lembang Hulu, Pak, itu masih banjir dan beberapa tempat yang ada yang masih banjir, ada yang berdampak, dampak dari banjir sudah selesai. Tapi semuanya hasil monitor dan laporan bahwa banjir sudah mulai surut karena intensitas hujan yang tidak begini lagi. Kita juga berharap bahwa Kalsel itu adalah kalian selamat. Artinya semua akan selamat dan kita akan terus. Bahkan bantuan beras ini merupakan bagian daripada kita mengurangi inflasi, Pak. Seperti mengurangi inflasi, kita tahu bahwa kondisi saat ini karena menunggu panen, pasti beras harga mahal karena menunggu panen nih. Mudah-mudahan Maret tuh panen dah inflasinya. Nah, dengan bantuan ini bukan main. Saya terima kasih sekali lagi, Pak, sampaikan dengan Pak Direktur Utama bahwa kami siap, Dinas Sosial siap mengirimkan, kalau nggak salah hari Rabu kita kirimkan ke masyarakat sudah. Mau ditambah dengan beras perlindungan sosial, jadi ada 3.000 dari kami, 1.000 dari Bank Kalsel, 4.000 kita berikan kepada warga-warga kita yang memang berhak untuk menerima bantuan ini. Direktur Operasional Bank Kalsel Ahmad Patria Putra wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bantuan yang diberikan melalui dana Corporate Social Responsibility ini diharapkan dapat meringankan beban warga yang terdampak musibah banjir. Ahmad Patria Putra menyatakan, Bank Kalsel terus berkomitmen untuk selalu hadir membantu warga yang membutuhkan, sesuai dengan komitmen Bank Kalsel yang ingin selalu berkontribusi bagi banua. Kita Bank Kalsel berharap mudah-mudahan ya kontribusi kita sedikit ini juga bisa meringankan ya beban masyarakat yang terkena bencana. Ya, tadi ada beberapa titik daerah yang kena banjir, baik itu yang sekarang masih ada banjirnya maupun sekarang dalam tahap rehabilitasi ya. Dan mudah-mudahan apa yang diberikan melalui dinas sosial ini ya bisa meringankan lah ya beban masyarakat. Itu harapan. Kabid Penanganan Bencana Dinas Sosial Kalimantan Selatan Ahmadi memadahkan, paket bantuan nang akan disalurkan sebanyak 1.000 buah dari Bank Kalsel wan 3.000 bantuan dari Gubernur Kalimantan Selatan untuk korban bencana banjir sekaligus sebagai penanggulangan inflasi. Oleh karena itu Pak Gubernur memerintahkan ini bantuannya juga sekaligus untuk menekan inflasi beras yang begitu tinggi. Jadi ada beberapa lokasi yang sudah kami petakan, khusus yang bantuan Bank Kalsel ada 1.000 paket. Ini 500 paket kita akan serahkan, kita salurkan ada lima desa di Kecamatan Kalumpang, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Lima desa, kemudian di Alalak Berangas satu desa, kemudian di Kiram Bawah satu desa, kemudian di Martapura itu Tunggul Irang satu desa. Jadi total 1.000, insya Allah besok kita akan segera salurkan bantuannya karena Pak Gubernur perintahkan untuk segera secepatnya untuk menekan inflasi, utamanya beras dan juga bantuan tahap lanjutan dari bantuan bencana banjir, para korban bencana banjir di Kalimantan Selatan. Samping itu juga yang 3.000 paket sembako juga dari bidang perlindungan dan jaminan sosial atas perintah Pak Gubernur juga untuk segera juga disalurkan beberapa wilayah, utamanya di Kabupaten Banjar, Barito Kuala, Tapin, Tabalong. Nah, ini yang juga lokasi-lokasi, Balangan juga lokasi-lokasi yang rawan bencana terdampak banjir kemarin beberapa waktu yang lalu. Bantuan Bank Kalsel rencananya akan disalurkan sebanyak 500 paket untuk daerah Kalumpang, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, 200 paket untuk daerah Kiram, 200 paket untuk daerah Tunggul Irang, wan 100 paket untuk daerah Alalak Berangas.